Eso sí, nadie pueda solucionar incluyendo darnos en una oportunidad o más. Más que tanto tengo mucha admiración, incluyendo, defendiendo, incluyendo que ella es mejor que Rubí. Pero veo que todos son unos mentirosos. Me ha arruinado en mí. Me ha arruinado el Ricardo que era antes. Pero eso se acabó. Ahora el evento Reflexión Richard Day no solo para darnos cuenta y reflexionar, sino un evento de un acontecimiento histórico que sucedió. Y ahora no va a ser nada en específico. No busco venganza. Lo hago por amor. Busco justicia que tanto tiempo me ha dañado. Kevin Tobón, Montserrat Sierra, Dalia Martínez, Jenny, Julia Lisbeth, Israel Cardona, José Antonio y todos los demás de mi generación, incluyendo de segundo grado que estuvo conmigo y con los demás, que es Esteban Ibáñez Cruz, incluyendo a la que realmente me traicionaron, que ya son dos, aparte Rubí, que es Rihanna, debe pagar y debe morir lo que hizo. Todo se acabó. Ustedes se la merecen todo lo que me han hecho. Y yo esperanzado, y yo sin darme cuenta lo puro pendejo que soy. Y según buenos con ustedes, ciego. Pero ahora ya no me va a jugar conmigo. Así que el gobierno Richard City romperá lazos definitivamente a la traición a la patria que es Rihanna City Town, incluyendo su mandataria, que ya no estará, incluyendo no estará, perteneciente y queda fuera a la Liga Integral de Richard y Aliados, mejor conocido como Lira. Lira denegará el acceso a que una vez nos han traicionado tanto aquí. Transmisión finalizada. Alerta Nacional Richardense, incluyendo la Liga Integral de Richard y Aliados. Va a lanzar una bomba atómica. Prepárense y busquen un lugar seguro. Repito, lanzamiento de bombas nucleares en todo el perímetro de Richardense, incluyendo la Liga Integral de Richard y Aliados. Busquen refugio de inmediato. Cronómetro activando en 1 minuto con 30 segundos. Prepárense para el impacto. Gracias por ser la patria richardense. Cuídese mucho, vaya con Dios y que Dios nos ampare.